Mơi kiăng đung đĭ hăng asăp đung blŭ anai. Sĭt ngĭn kiăng brơi kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih ta ƀă plơi, kiăng ƀuh pơñen thâo klă kơ tơlơi hơdip ta rĭm rĭm mông. Yua anŭn ră anai mĕt wa, tui kơ mơi pô, dŏ kơdŏp čar arăng, lĕ lu mĕt wa ayŏng adơi ta, đa Campuchia, đa pơ Thái Lan, đa pơ Mi, đa New Zealand, đa Phần Lan, lu tar ƀar yơh. Yua hơget lĕ ta dŏ čar arăng lĕ. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo krăn. Yuan pia brơi vị trí ta thâo krăn kơ anih ta. Vị trí ta, vị trí ta dŏ hơdip. Đa kơ ƀuh anŭn lu mơta. Mơ̆ng tơlơi tơnap tap anŭn thâo ƀu lĕ, tơlơi kiăng, thâo khăp, thâo čang. Thâo rơngot kơ mĕ, ƀôn sang, thâo rơngot kơ mŏ ană, thâo rơngot kơ plơi pla. Samơ̆ bưp hĭ tơlơi mơak sa hrơi wơr yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng pơñăk, nao pơñăk rai kơ ană ƀôn sang ta brơi ih thâo mơ̆n ayŏng adơi mĕt wa. Yua dah tơlơi hơdip ta anai ƀu hmâo sui hrơi ôh. Yua hơget lĕ, tơlơi pơhiăp kơ lu ră ruai lu hrŏ lu hrơi. Ta hơdip hmâo sui hrơi lĕ. Rơnŭk ta anai dŏ hơdip 80 ƀôdah 100 thŭn tơl lĕ. Ka ƀu hmâo ôh lĕ ta ñang pral ta dưi mă bruă, dưi dŏ hyu. Lĕ 80 thŭn ih dưi dŏ hyu, 80 thŭn kơnơ̆ng ih dŏ hơnih yơh. Čang či ih pran jua yua hơget lĕ ta ƀu ngă lĕ. Anai kơ hơi ta dŏ hrăm mă bruă anai. Ta ñang pral ta ƀu ngă bruă ta lĕ ơh kơ̆n thŭn tha ƀơi kâo mă tŭ tŭ. Ƀôdah kơ̆n kâo rơngai kah kâo pơdah bruă. Tơlơi anai kâo pap ñe mĕt wa. Ră anai ih lăng lĕ yơh, ih teng lăng, lăng rơnŭk ta, rơnŭk tơlơi rơgơi kơnuk kơna anai lĕ ih lăng mơ̆ng Facebook, mơ̆ng YouTube, lu mơta ta ƀuh. Mơnuih dăng mơnuih, kơnung dăng kơnung, ayŏng dăng ayŏng, adơi dăng adơi, amĭ dăng amĭ hăng ană. Pơsua lŏn ala. Laih pơdơ̆ng, pơblư̆ bruă yua kơ prăk mah. Yua dăng ayŏng adơi, pơkah phung. Yua kơ hăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn mơi dŏ mơi ƀuh ră anai mĕt wa, mơi lu tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng, lu mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta Yuan năm plư tơ ia hăng ia drao, Yuan plư hăng prăk mah, Yuan plư hăng tơlơi bruă mă, Yuan plư hăng tơlơi ủng hộ. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai ta hrăp laih ta ngă hlŭn. Ơ yă ta, mĕt wa khua mơtuan đưm đă anŭn ta ngă hlŭn ta sui laih mĕt wa. Hiư̆m pă tơlơi kiăng pơkơjăp kơ ta pô ră anai. Mơi kiăng ta ih tui duah, tui sem ayŏng adơi mĕt wa. Tui mơi, mơi tlaih laih kơ tơlơi arăng ngă sat. Samơ̆ tơlơi pơmĭn mơi kŏ tlô tơlơi pơmĭn mơi lĕ. Ƀu thâo abih, tơ rơngot nanao, tơ ƀuh nanao, tơm arăng ngă sat. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ. Rĭm plơi, rĭm anih, rĭm kwar. Brơi ih sem glaĭ, brơi ih lăng glaĭ kơ bruă. Hrơi ñu tuč laih. Blan ƀiă abih yơh ayŏng adơi. Yua dah ră anai ƀing ih anăm lăng ôh kơ tơlơi hơdip kơ ih pô. Tơlơi hơdip kơ mơnuih riêng gah, ih lăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ih pô hlâo. Yua dah abih bang bruă ta ngă. Ƀu djơ̆ ta ngă yua kơ ta pô, ta ngă kơnung djuai, ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ ta pô. Ta ngă hơdip lŏn ala anai anŭn tơlơi tơdah ta ruă ruai mơ̆ng tơlơi đaŏ anai lĕ, abih bang anai tơlơi lông lăng ta anai. Ih dưi ngă hơdip lŏn ala anai, ih dưi hơđơ̆ng tŏng ten ƀơi anăp laih dơ̆ng, Ơi Adai či brơi tơlơi mơyun ih pô lu. Anai anih pơklŏng tŏng đuaĭ ƀơi lŏn ala anai. Mơ̆ng ih tơ, ih tơ pran tơ ih djai, mơ̆ng anai ih či ngă kơ lĕ bruă anai ih ƀu thâo ngă tơdah. Ih djai laih, si thâo ngă. Tơpul lĕ tha, ƀing tha lĕ ƀuh kâo kiăng ngă lui ƀing ngă teh kơ ngă. Kâo anai ƀu kiăng ngă hlâo dih kâo djai mơ̆n. Pơ̆t biă mă ta mĭn Thái ta kiăng ngă, Thái ñu ƀu thâo ngă lĕ ñu prăp mĕt lĕ hiăp. Gum gôp lĕ mĭn. Thâo pơtô ană čô. Anŭn yơh. Pơ anai lĕ tha ƀu kiăng ngă tah. Lui ƀing si đai kơ ngă ƀing gih. Mơi anai tha, mơi mă hrăp laih ƀing ngă. Ih ƀuh yơh. Lĕ hiăp ƀing jing soh ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi pơdŏng đĭ ră anai brơi ta ih ƀuh klĕ, klă thâo pơñen. Rơnŭk ta anai rŏ ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơsung tang ôh. Rơnŭk ta anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn ƀơi anih lŏn tơpơngư adih, mơi brơi ta ih thâo klă kơ tơlơi pơñen. Arăng hmâo pơhrơi pơdơi mơ̆n. Kăng lu ñu ngă sat ta kăng mơ̆ng anŭn yơh. Ta či mŭt lĕ tui. Ta či rơngai lŏn ala ta pô. Ră anai hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ ih pô ih pơkiaŏ đuaĭ kơ ñu. Ih hmâo pơkiaŏ đuaĭ ñu yơh bĕ, mĕt wa. Ñu păt klĕ kơ ñu pô. Pô hlơi ba ñu. Pă anih lŏn tơpơngư. Pô anŭn či iâu ñu đuaĭ klĕ yơh. Anŭn ră anai brơi ta ih pơñen thâo klă Yuan pia dòng lịch sử Tây Nguyên. Pô lŏn ala hơi, pô hlơi, xâm lăng, xâm lược. Ră anai ta hil kơ Yuan miền Bắc ih ta lĕ. Yuan Bắc ih gŭ lŏn ala, Yuan Bắc ih ƀơ̆ng lŏn ala. Yuan Bắc lĕ ñu prŏng đe đôč, ñu gŭ lŏn ala ta mĕt wa. Hlơi pô pơtrŭn Yuan, lu hlâo đưm đă hlâo, ơi yă ta đưm, ơi tuôn ta đưm dih. Blung hlâo, blung hlâo dih. Phiăn Yuan Prăng. Prăng ih thâo, tơlơi phiăn, rơnŭk đưm đă hlâo ñu trŭn ta, kơ̆t ñu ĕp, ñu ĕp tơlơi pơtâo yôm. Yuan pia ană Jrai pia, ană Jrai pia tơlơi ñu yua anŭn, ơi Trần Tùng. Trần Tùng anai ñu hơnai tơlơi anŭn, thế kỷ ñu yơh. Ƀu pơtao. Đưm đă hlâo dih pơtao trŭn pơtao kâo pô kâo ană. Ană čô čĕ hrĕ hrŭn tơ ih đôč, samơ̆ kâo hmư̆ arăng ruai yŏng lịch sử anih. Trŭn mơnuih trŭn pơ anih, ƀing Yuan anai ñu trŭn pơtao. Kiăng đơi Prăng đôč. Laih dơ̆ng kiăng đơi Prăng, dŏ Prăng hiư̆m pă. Djăp plơi djăp anih, skông yua Prăng. Kiăng nơ̆ng kơ truh Mi, truh Nhật. Kiăng Nhật Prăng anai, trŭn nao dŏng kơ anai, Mi trŭn. Ñu hmâo tlâo gưl trŭn. Anŭn rĭm čar rĭm anih mơ̆ng thế giới arăng thâo kơ ană ƀôn sang ta jing mơnuih tơpă. Hăng tơlơi khăp mơnuih ƀôn sang. Anŭn ană ƀôn sang đưm đă ơi yă đưm đă hlâo dih ta ruai anŭn tuai Yuan, tuai Yuan. Ta kơ̆t ta hmâo keo ta anŭn đưm đă ƀu djơ̆ hmâo ñuai mơsĕ anŭn gah Jrai lĕ keo. Gah đa tring păn đa ñu yua ñuai đa. Đa lĕp đa. Đa prăp met dŏ hiam ta mĭn đơi huĭ hmâo tuai Yuan, tuai Mi, tuai Prăng, trŭn pơtao ta mă keo yơh ta lăng. Dŏ jum tơ ñu. Đa hmâo mơnŭ, hmâo tơpai tui hlơi kơ ta hmâo yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, arăng dŏ ƀuah, arăng anai arăng tui sem tui duah. Arăng djru kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀing Prăng, či yua kơ lĕ. Tŭm ñu hmâo brơi laih. Trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngưt dih. Laih hlâo ñu brơi kơ lĕ hiư̆m pă, brơi ñu đom nư tui păng ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn arăng nao hăng tơlơi keh kal, arăng tui duah lăng kơ ñu yua anŭn lịch sử. Laih lăng kơ kơnung djuai mơnuih, hơget ñu trŭn. Ñu thâo kơ pô mơ̆ pô pô lăm anŭn. Hơnai ih thâo Yuan, hơnai lĕ Yuan, ƀing Cham. Ñu lĕ người dân bản địa mơ̆ ñu, Khmer Krom. Ñu lĕ người dân bản địa mơ̆ ñu ƀu yơh. Samơ̆ dân bản địa lĕ hlơi pô phŭn kha ñu, hlơi hmâo truyền thống ñu ƀu anŭn. Truyền thống Cham ñu dê, truyền thống Khmer Krom ñu dê, truyền thống Jrai ñu dê ƀu yơh. Anŭn lĕ abih bang hmâo 54 tơpul akŏ mơnuih. Mơ̆ng anŭn lĕ 53, 52, lĕ arăng tăng hơnai dơ̆ng hmâo, dơ̆ng hmâo 54. Yuan pia là 54 dân tộc. Yua kơ anŭn tơlơi anai ta ƀuh ta hŏk mơak abih bang mĕt wa. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk truh kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi truh ta, rơnŭk kơ tơlơi truh kơ la kơ tơlơi keh kal kơ bruă anai. Blah ngă ih ngă laih. Pơkơsung kơtang. Tơl čal dih čor ta anai ta ngă laih. Anai ta nao ôn tù, đŭt či ôn tù anai. Samơ̆ ôn tù hiư̆m pă. Yua ta pô, tañ hơtai. Tơdah ta thâo djă bruă, tơdah thâo ruă rơwe. Tơdah thâo rŭ tâo, thâo rơbat djơ̆ anih. Tơlơi anai, tơlơi rơngai truh ta pô yơh. Yua anŭn abih bang ană tar ƀar mơnuih lŏn ala, ană ƀôn sang ta hơnai dŏ čang rơmang ƀu hŏk mơak abih bang mĕt wa. Tui kơ ƀuh lŏn čar Việt Nam dih kơ ƀu dưi ngă sa mơta tơ kơ. Yua kơ lĕ. Dŏ ƀơi plah tơngan tơ laih. Dŏ ƀơi ƀah laih. Ih ƀuh mơ̆. Hơnai tŭm ană Jrai pê ta thâo lu kơ djơ̆. Lăng anai thông tin báo chí mă krư̆ mơ̆. Laih dơ̆ng tui mă kuñ krư̆ hlâo tui rŭk 9 thŭn. Pă năm ha krư̆ hrŏm kâo. Phrâo anai lĕ kơ krư̆ dơ̆ng mă dơ̆ng krư̆ dơ̆ng 4 thŭn dơ̆ng sư kơ. Kơ tơlơi soh ñu tŭm, tơlơi soh ñu tŭm lĕ yua mă kuñ ih vô anai. Čih hră kơnuk kơna Việt Nam soh tơlơi phiăn, hăng tơlơi keh kal ană hiam ană mơnuih. Yuan pia ană viết đơn khiếu nại. Tố cáo Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền thế giới, ih ƀuh yơh, ñu mă krư̆. Tơl anŭn ñu lĕ hmâo anŭn thông tin sai sự thật ñu lĕ. Tơlơi soh ƀu hmâo ôh ñu lĕ ƀuh yơh. Laih dơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ñu lĕ. Phạm Minh Chính ñu nao ñu ƀĕ kơpă ñu lĕ. Ñu lĕ pơ lŏn Việt Nam anai ƀu hmâo tù nhân lương tâm ôh. Laih kăn hmâo chính trị lĕ. Anŭn anai kơ dih anŭn lơ 26. Ñu trŭn pơ anih Washington DC dih. Lơ 23 blan 6. Laih dơ̆ng hmâo ƀing thông tin báo chí, laih dơ̆ng ƀing tơpul bruă. Grup ƀing pô kơmbiao. Pô djă bruă, tui duah kiăng pơkra kơ bruă, tơlơi keh kal. Tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ. Bộ trưởng Mỹ anai, ih thâo hơnai, ñu trŭn hơnai, ñu mă bruă hơnai. Anih Thái Bình Dương. Laih anŭn ñu mă mơ̆ng anŭn kơ ñăm ƀơi, hlâo dih ñu trŭn laih, ƀơi anih Tây Tạng. laih dơ̆ng Trung Quốc ñu mă bruă laih. Hơnai ñu ka ƀu trŭn pơkiăng ƀơi bruă. Trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Kơnuk kơna phung Yuan tơ mă bruă. Yua anŭn tơlơi anai ta hơ̆k mơak abih bang met wa, ta hmâo pran jua, ta brơi ta pơtih ta čŏk lan, ta ka ƀu thâo ta hmư̆ pơtih hmư̆ pơneh. Yua anŭn tơlơi pơhing anai phrâo ta brơi, kơ hmâo mă abih bang arăng trŭn. Kiăng pơthâo kơ ană ƀôn sang ta, anăm lăng kơ mơnuih lu, lĕ anăm huĭ kơ tơlơi rơgơi ñu pô, ta nao hăng tơlơi tơpă, arăng mă bruă hăng tơlơi djơ̆. Laih dơ̆ng arăng tơña kơ lŏn čar ta pô, sang ta pô. Laih dơ̆ng arăng tơña hăng tơlơi đaŏ ih, tơlơi hơdip ih. Tơlơi hơdip ih ƀuh, tơlơi hơdip ih. Kơnuk kơna sang Yuan hiư̆m ñu, kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m ñu, ñu pha ria. Yuan lĕ ñu ngă sang hăng, sang sai ñu yơh. Ană ƀôn sang ta hmâo ngă sang sai, ƀiă ƀiă ngă sang sai, lu ngă sang đe hơai, sang Jrai ñu yơh. Ñu pha ria tơlơi hơdip ta ñu. Tơdah ñu lĕ ta lĕ ha pran ha jua, ayŏng adơi, amĭ ama pĭt, hiư̆m pă lĕ sang ta tơlơi hơdip ta pha ria, ñu pha ria, ta pha ria. Laih tơlơi hiăp ta ñu pha ria mơ̆n, ta kăn djơ̆ ñu mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih thâo čang rơmang, ƀing ih anăm abih tơlơi čang rơmang. Čang rơmang, dŏ nanao nanao, ñu či truh abih bang bruă. Bruă anai hmâo đuaĭ đač. Laih dơ̆ng bruă hăng tơlơi gêh gal lŏn čar pô. Trŭng pham ta mơkŏn, ta ƀu dưi thâo ôh tơlơi hơdip ta met wa. Mơsĕ ta hơdip ră anai. Tơlơi djai ta thâo, ta ƀu thâo ôh. Tơlơi mơak ih, sa truh ih, ih kăn thâo lơi. Anai yơh. Anŭn ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang nanao. Laih dơ̆ng ta pơkơdơ̆ng, mă bruă hăng dah hăng tơlơi gêh gal nanao. Bơni ta ƀơi anai, ƀơi plei, mơ̆ng mơnit hlâo abih mông anai, anai 11 mông 42 mơnit. Mơ̆ng mơnit mơ̆, mông ƀơi wai lu, lu dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông kiăng ană ƀôn sang ta thâo răng, laih thâo gir kơtir hăng tơlơi dŏ luă gŭ čang djai kơ ƀôn sang ta, anăm pơkơdơ̆ng ôh abih bang kơ bruă. Huĭ dah arăng ngă sat ih, laih dơ̆ng ih ƀu hmâo tơlơi pơdơ̆ng đĭ, dah ih hmâo pran jua ih pơdơ̆ng đĭ, laih brơi đĭ, ta ƀă anih brơi thâo kơ tơlơi ngă sat ih. Yua dah tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi ih dưi pơtlaih ih, kơnơ̆ng ih pô pơtlaih ih pô ayŏng adơi. Bơni ta ƀă anih, ƀơi plei.